Qırımda raatlanğanda Nikita nebatat bağçasını ziyaret etmege mıtlaqa vaqıt tapıñız. Bu bütün dünya belli olğan ilmiy müessise Yaltağa yaqın yerleşip, yarımadamıznıñ musafirlerine acayip teessuratlar bağışlamaqta. İstisnasız bağçanı ziyaret etkenleriniñ episi ayrette qalır, çünki mında çiçeklerniñ ve tereklerniñ türlü çeşitleri, olarnıñ arasında da sıq-sıq rastkelgen soyları toplanğan. Nikita nebatat bağçası 1812 senesi qurulğan ve aslında o memleketimizniñ eñ qadimiy ilmiy tedqiqat müessiselerinden birisi sayılmaqta. Bağçanıñ temelcisi on doquzıncı asırnıñ belli alimi, biolog Hristian Hristianoviç Steven oldı. Nikita nebatat bağçası cenübiy yaraştırıcı bağçacılıq, cenüp ve subtropik yemişçiligi, yüzümcilik, efir yağ ösümlik asravcılıq ve tütüncilik kibi yañı köy hocalıq saasınıñ temelini qoydı. Amma tamam unikal bir arboretum yani dendrariy bağçanı bütün dünyağa tanıttı. Bu meraqlı yer em qırımlılar, em de çet elden kelgen turistler, alimler, mütehassıslar içün Rusiye nebatat iliminiñ ziyaret varaqasıdır. Mında, 40 gektarğa yaqın yerleşken meydanda dünya ösümlikleriniñ çeşit türlü ağaç kollektsiyalar toplanmaqta. Aslında bütün bağça sedr, imiş terekleri, palmalar, incir, ind qamışları, yani bambuk ve diger terekleri ösken yerde, yani yuqarıdaki ve aşağıdaki istiraat bağçalarından ibaret. Aşağıda yerleşken bağçağa kelsek, tögerek şeklinde olğan havuznı da qaçırmañız. Bu dülber yerçikte de acayip nilüferler etrafnı yaraştıralar. Çiçekler açqan tarlalarnıñ güzel qoqusınen er mevsimde zevq almaq mümkün. Böyle etip, martnıñ soñki qısmından başlap, maynıñ ortasınce nazik ve dülberden-dülber lâleler açıla. Qayd etmelimiz, şimdiki vaqıtta olarnıñ numayışı taqdim etildi. Nikita nebatat bağçası bu çiçeklerni yarım asır devamında asrap çıqara ve şimdi lâle toplamı 150-den ziyade cınıslarnı saymaqta. Aprelniñ soñki qısmından başlap ve mayısnıñ soñunace ise güzel susamlar aça. Olarnıñ 130-den ziyade çeşitleri bar. Amma çiçeklerniñ qıraliçesi, elbette, gül. Olar ise öz nevbetinde turistlerni mayıs ayından dekabr ayınace quvandıralar. Olarnıñ sortları ise yüzge qadar yete. Bağçanıñ ayrı bir ğururı bu ilmiy müzeydir. Mında unikal bir, diqqatqa lâyıq olğan 170 biñ nümünelerni, em de on doquz, yigirmi asırnıñ dekorativ ösümliklerini tizgen gerbariyni körmek mümkün. Botanika saasında belli mütehassıslarnıñ fikrine köre, Nikita nebatat bağçası bugün de bugün dünyada eñ belli ve populâr olğan nebatiyat müessiseleriniñ ve balabandan balaban qıymetli ösümlikler genofond kollektsiyasınıñ sıralarına kirmekte.